Ndiyanamkela apha kulo mboniso weendlela ezimbini zokuthi kulinganiswe amaqondo. Ndiyathemba ukuba noko seniqhelile ukusebenza ngamaqondo akwisimo see-degrees. Niyayazi ukuba unekona eme ngolu hlobo, mandizobe nizokubona. Iqondo elenziwa yilaa kona lithi libe ngu-90 xa likwimo yee-degrees. Okanye ukuba unekona elolu hlobo, sizokuthi sibe neqondo elingu-45. Kwakhona ndiyathemba ukuba niqhelile ukuba xa ukuthi ujikeleze kangangeqanda uthi ufumane iqondo elingu-360 elikwimo yee-degrees. Ngoku ndiza kuthi ndinazise kwenye indlela ekuthi kulinganiswe amaqondo ngayo ebizwa ngokuba radian. Le ndlela ibizwa ngokuba radian ngoba? Mandiqale ndininikeze inkcazelo yokuba yintoni le mo ibizwa ngokuba radian. Mandisebenzise iqanda ukucacisa. Ndiyathanda uba iqanda lam libe liqanda elihle. Ngokwenkcazelo, mandizobe apha kweli qanda lam. Apha kweli qanda lethu, masizobe umgca osuka apha esiphakathini seqanda lethu, uze uyongqubeka pha kumnqa weqanda. Lo mgca siza kuthi siwubize ngokuba radius. Masibhale u-r omele loo nto leyo. Kwakhona masizobe omnye umgca osuka kweli chaphaza lisesiphakathini uyokungqubeka pha kumnqa weqanda lethu. Lo mgca simenze avuleke angamelelani nomgca u-r. Loo nto iza kuthi isincede ukuba sikwazi ukuba neqondo pha kulaa kona. Masenze eli qanda lethu libe likhulu kwenzele sizawubona le nto ndiyizobayo. Ndizokuthi ndizobe. Masizobe kwakhona laa mgca wethu ubizwa ngokuba radians. I-radian kuqala leli qondo lixhasa elaa cala leqanda. Ukuba siyajongisisa apha kulo mzobo wam, sizokuthi siqaphele ukuba le ndawo iqondo lethu elikule kona i-radius nomgca wethu zidibana kuyo, okanye livulekela, okanye mandithi likhamisele ngakuyo, ibizwa ngokuba arc. Liceba leqanda okanye likarawundi wethu. Ukuba ngu-r lo mlinganiso weli ceba lethu, iza kuba ngubani umlinganiso weqanda lethu xa liphelele? Siyayazi ukuba ngu-2 pi r. Ndiyathemba ukuba yinto esiyaziyo ke leyo, siyazela kwamanye amagumbi ezibalo. Ukuba iradian liqondo elithi lixhase laa mnqa simbiza ngokuba r, siza kuthi sifumane u-2 pi ongu-2 pi radians. Ukuba usaphazamisekile okanye awucacelwanga, yicinge ngale ndlela. Iqondo u-2 pi lenza iqanda yaye lixhasa umnqa omngangeqanda onomlinganiso ongu-2 pi radiuses. Ndifuna ukuthi ke ii-radius ezininzi. Kutheni ndinixelela le nto ingathi iyabhidisa nje? Ndifuna nje ukuninika inkcazelo yokuba kutheni ibizwa ngokuba radian yaye inxulumana kanjani neqanda. Njengoba sisazi ukuba iqanda line-radians ezinomlinganiso ongu-2 pi. Singathi sizame ukufumana ubudlelwane phakathi kwale mo ibizwa ngokuba degrees nale ibizwa radians. Sesitshilo ukuba iqanda elipheleleyo linee-radians ezilingana no-2 pi. Mangaphi ke ngoku amaqondo alinganiswa ngokwemo ye-degrees kwiqanda elipheleleyo? Siyayazi ukuba la maqondo alingana no-360 degrees. Singathi sibe nomlinganiso ke ngoku othi u-2 pi radians ulingana no-360 degrees. Lo mlinganiso unxulumanisa ii-radians nee-degrees. Ngoko ke singathi sifumanise ukuba iradian enye ilingana no-360 ohlulwahlulwe ngo-2 pi, iyonke loo nto ibe kwimo yee-degrees. Sakugqiba ukuhlulahlula, sokuthi sifumanise phaa ngasekunene ukuba sino-108 ohlulwahlulwe ngo-pi, eso sibalo sibe kwimo yee-degrees. Noba besisenza ngenye indlela, umzekelo sithi sihlulahlule ngo-360 kumacala omabini, sizothi sifumanise ukuba i-degree enye ilingana no-2 pi ohlulwahlulwe ngo-360 radians. Loo nto iphinde ilingane no-pi ohlulwahlulwe ngo-180 radians. Ukuba uyaqwalasela, bukhona ubudlelwane kwezi mpendulo zombini, ngoba iradian enye ilingana no-108 ohlulwahlulwe ngo-pi babe kwimo yee-degrees, yaye i-degree enye ilingana no-pi ohlulwahlulwe ngo-180 okwimo yee-degrees. Ukuba kuyenzeka ukuba ulibale obu buhlobo, ungathi ubuyele kumlinganiso wethu lo othi u-2 pi radians ulingana no-360 degrees. Enye indlela ethi yenze esi sibalo sibe lula kukuba ucinge ngecala othi ulifumane xa uthe wasika iqanda esiphakathini. Ukuba ulinganisa eli qondo lingaphakathi, uza kuthi ufumane u-180 okwimo yee-degrees. Masibeke elaa qanda lethu phaa phezulu limele ii-degrees. Kwakhona siyayazi ukuba uhamba kangangecala leqanda uthi ufumane ii-radians ezilingana no-pi. Loo nto ithethe ukuba sizokuba nomlinganiso othi u-pi radians ulingana no-180 degrees. Singathi sihlulahlule macala omabini ngo-pi kwenzele sizofumana iradian enye ukuba ilingana nobani na. Iradian enye ilingana no-180 degrees ohlulwahlulwe ngo-pi. Kwakhona singathi sitshintshe sishiye umlinganiso wethu une-degrees apha ngasekhohlo. Siza kuthi sibe ne-degree eyi-1 elingana no-pi ohlulwahlulwe ngo-180 radians. Masenze imizekelo embalwa. Siza kuthi sicacelwe ukuba yintoni le ndithetha ngayo. Umzekelo, masithi sineqondo elilingana no-45 elikwimo yee-degrees, yaye sifuna ukulitshintsha silise kwimo yee-radians. Siyayazi ukuba iqondo elinye lilingana no-pi ohlulwahlulwe ngo-180 degrees. Ngoko ke siza kuthi u-45 okwimo yee-degrees umphindaphinde ngo-pi ohlulwahlulwe ngo-180 radians ulingana nabani? U-degrees no-degree bazohlabana, sishiyeke no-45 pi ohlulwahlulwe ngo-180 okwimo yee-radians. Loo nto iza kuthi isinike u-pi ohlulwahlulwe ngo-4 radians. Loo nto ithethe ukuba u-45 okwimo yee-degrees ulingana no-pi ohlulwahlulwe ngo-4 okwimo yee-radians. Nikhumbule ukuba ezi ziindlela ezimbini ezahlukeneyo zokulinganisa amaqondo. Iradian yeyona ndlela isetyenziswa kwezi zibalo, nangona isininzi senu siqhele le ndlela ibizwa ngokuba degrees. Masenze eminye imizekelo. Kubalulekile ukuba uhlale ukhumbula ukuba iradian enye ilingana no-180 ohlulwahlulwe ngo-pi okwimo ye-degrees, yaye i-degree enye ilingana no-pi ohlulwahlulwe ngo-180 okwimo ye-degrees. Ukuba nje ungakhe ubhideke, ubosuka ubhale ukuba u-pi radian ulingana no-180. Ngaloo ndlela uyakuhlala ufumana isibalo esichanekileyo. Masenze umzekelo, u-pi ohlulwahlulwe ngo-2 okwimo ye-degrees ulingana nabani xa uthe watshintsha isibalo sakho wasisa kwimo ye-degrees? Sendiyilibele le nto ke mna ke, bendisandula ukuyibhala kodwa ke akho ngxaki ngoba ndiza kuse ndizikhumbuze. Siyayazi ukuba u-pi radians ulingana no-180 degrees. Into yokuqala ebalulekileyo yile nto ungasukuvele umane uyibhala qho xa uza kwenza ezi zibalo zokuba utshintshe kwenye imo yokulinganisa amaqondo uye kwenye imo. Siyayazi ukuba i-radian enye ilingana no-180 ohlulwahlulwe ngo-pi, ize loo nto ibe kwimo ye-degrees. Masibuyele futhi kwisibalo sethu. U-pi ohlulwahlulwe ngo-2 radians ulingana no-pi ohlulwahlulwe ngo-2 waze waphindaphindwa ngo-180 ohlulwahlulwe ngo-pi okwimo ye-degrees. Masijonge ukuba siza kuthi sifumane bani. Okokuqala uyabona nje ukuba u-pi no-pi bayahlabana, i-radian ne-radian bayahlabana. Loo nto ithethe ukuba uphawu esizawushiyeka nalo lukwi-degrees. Loo nto ithethe ukuba sino-180 ohlulwahlulwe ngo-2. Siyayazi ukuba u-2 uya ku-180 kayi-90. Loo nto ithethe ukuba sizokuba neqondo elingu-90 elikwimo ye-degrees. Masenze omnye umzekelo nje wokugqibela. Ukuba uno-30 degrees, u-30 degrees ulingana nabani kwimo ye-radians? Kwakhona ndiyilibele ke mna ke laa mlinganiso besinawo ekuqaleni, kodwa ndiza kuthi ndizikhumbuze kwakhona. Nani bahlobo bam ningahlala nisenza ngale ndlela, nimane nibhala le nto qho xa nisenza ezi zibalo. Sino-pi radian olingana no-180 degrees. Siyayazi ukuba i-degree enye ilingana no-pi ohlulwahlulwe ngo-180 radians. Loo nto ithethe ukuba iqondo elilingana no-30 kwimo ye-degrees uze uliphindaphinde ngo-pi ohlulwahlulwe ngo-180 okwimo ye-radians, uza kuthi ufumane u-pi ohlulwahlulwe ngo-6 okwimo ye-radians. Senze njani esi sibalo? Ii-degrees ziye zahlabana, kwashiyeka u-30 ophindaphindwe ngo-pi waze wahlulwahlulwa ngo-180. Ukuba uyayibona le nto, ungabona ukuba kwa eli gama lithi radian linonxulumano nelaa gama sinalo lalaa mgca wethu usuka esiphakathini kwiqanda ayotsho kumnqa, laa mgca ubizwa ngokuba radius. Ndiyathemba ukuba aniyulibala olu hlobo, bahlobo bam. Enkosi.